Dua-duaan. Atag Ayaw pag eh. ayaw pagkalat candy dong kaya dapat mo tito. Good. Atag de. Cake na. Kala cake. Kano happy birthday kano cake. Na cake. Birthday mo ni. Kuan, Cocomelon. Na cake da? Nakikloy? Cake? Cake, kano cake. Pabili na Nakuha na kasi nagdala. mga bakoy. Katol-katol ko to. Kik. Kik. Cake? Susig katol-katol sa ulo ah. Upaw na gani. Si Lola di ay. Wala ba? Happy birthday ba ko? Happy birthday. Dong. Magsakay Itan, tatay bayad mo kag niya, cake anak. tan. Bayad kag cake tan, birthday biya ate sunod. Happy birthday kano ate cake. Ala. Dalitok to biya ka. Happy birthday, Dodong. Ada. Bye-bye. Love Tatay. you, love you. Oh, bye-bye. Bye-bye kuno, Daddy. Bye-bye, Mabi. Daddy. Hi. Pagil baliyo. Ito nga ha.